Saɗi. Tooli. Kala innde mum e yettoore mum. Ka ɗeri meɗen ɗo, FRAPP, le Front républicain pour des actions patriotiques. FRAPP en sigle. Et sur la page de Tola Tengela, qui était jadis ko tooli mum ko Tola. Nous sommes le samedi 27 décembre 2025. Moins qu'une semaine, moins d'une semaine plutôt, je voulais dire, d'ici la fin de cette année 2025, qui a été une année très chargée, pleine de vicissitudes, beaucoup d'actions dans cette année, au cours de cette année. Et je prie Dieu que l'année 2026 soit une année de prospérité. Déjà, j'anticipe pour être le premier à vous souhaiter cela. Sachez que j'ai, avec une joie mêlée de tristesse, de mélancolie, que je me mets devant vous pour parler, encore une fois, pour renouveler cette rencontre qui se veut à chaque samedi, celle de la rétrospective de tout ce qui s'est passé au cours de la semaine. Ah, je vois aujourd'hui des amis ici, Blaugrana Catalan, Dadde Kono Aïda Jam, Balde Bole. Merci beaucoup, fin du CNRD, exactement. Haray mi hiwro wontirɓe Belgique ɓen fof na o ma o. Naate moƴƴa joƴƴino mbanje ɗen. Naate moƴƴa préparo ɗon. Sabu hannde kadi nowru holtay. Na hitaande nde muluku moɗa toni wejjata. A waɗi fuɗɗike wojjude. Ndaare ɗon Numurudu. Anndi ton mo ñande o wanno linetiije makko ɗen. Ka RTG mo yewta, mo waɗi o drapeau e makko. Nden ñande e hannde ino seedi. Ñalaande ko woɗɗunde woodi, kono nde arata alaa. En attendant non, aray jentitoɗen ɗo kon ɗum mi yewtuno le 24 décembre 2025. Live mo mi wanno on ɗon à la minute 19, et minute 11 d'abord. Soodon kadi kon ko yonata on balɗe 10. Balɗe 10, mi fillo. Balɗe 10. Gibi alkamsa janngo, ko yo taw hino woodi ka waawon wuurude e mun haa timma balɗe 10. Soodon ɗun ɗoo naaton. Ko honɗun hikkoyta ɗon, ko honɗun waɗoyta ɗon, no mi wi'iri on non, onon waɗee tun ka wi'a ɗon kon. Ko ɗun ɗoo woni menen ko men torii on aranun ɗun e kon ko tawata haray no fokkiti e nder ɗee balɗe ɗoo si Alla jaɓi. D'accord. Yandi non mi torike on, mi jeejii on. Men torike on, men jeejii on. Yandi ka fii Alla, ka rewi Alla, ka jokki enɗan, jaɓee waɗugol ɗun ɗoo. Hooloɗen Alla, hooloron mo. Kono hoolondiren kañun kadi hakkundeeji meɗen, waɗee ɗun ɗoo, hinaa ko satti lannda ɗon ɗoo. Naa yon immo dartoɗon finkaari wi'a ɗon. Naa yon immo yeebo wonkiiji mooɗon wi'a ɗon. Ko anndina ɗon goɗɗun hino sutii, ka tawata onon kadi ko ɗun ɗoo woni ko lanna ɗon, ko ɓuri e fanɗude kon wonee ka cuuɗi mooɗon. An won ɗon ka jananiri a yahaali taw Lagine. Yilto dey, yilto ta yawton. Si ɗa ton, hara ko yer hewta yilto, yaltu. Yaltu gisan. Nous sommes le 24 décembre, miɗo waɗde o live ɗo. Fewndo kam woni e waɗde o live ɗo, ko mi ndaara leere ɗe ni, ko 23 heures 2 minutes. Mi seedintina on. Tola ari yeetike on inni. Si tawii a yahaa Lagine, ɗa hammirton. Few. Si ɗa Lagine, hiɗa mari feere no yaltira. Yaltu kisan. Si ɗa Lagine alaa feere no yaltira, wota yaltu ka maa dey. Wonu ka suudu ma. Gibi janngo e alkamsa on, wonu ka suudu ma. Internet on non, ka toɓɓere ɗimmere en gaynii ɗun ɗon. Si iwii ɗoo kañun kadi, mi yewti kadi ɗun ɗoo à la minute 19. Faalaaɗo o yew ndaaroya live on ton, ko ɗun ɗoo kañun kadi mi wi'unoo à partir de la 19e minute. En fof wonen seede ko mi wowlunoo kon, ɓay ɗun ɗoo timmaali tawa e yontere, ibi mi waɗi nde yewtere. Lamma ɗon, ko on hammo ya udditoya boutique muɗum, on huɓɓinoo otowal muɗum, ya waɗa activité ji muɗum. Ko ɗum hannde ɗoo ni wonɗaa e miijitaade. An alaa ndaarde ka woɗɗi, alaa ndaarude si feƴƴii ɗoo jonte, si feƴƴii ɗoo lebbi, si feƴƴii ɗoo duuɓi, ko honto haray wonɗaa. Kun saa'i on toso kun ɗoo kun jooɗoytoɗaa ɗon, kun tawata kon ko jooɗiɗaa ɗon fallindirɗaa juuɗe maaɗa, jokkete duuɓi capanɗe. E kon ko tawata ɗon, si a immanike haqqeeji maaɗa ɗon, kañun kadi leerowoy seeɗawoy, ɗun ɗon kañun kadi ittete talla lakke, lakke ko yahata ka naɓaynoɗaa kañun kadi duuɓi capanɗe. Ko ɗun e muɗun wonɗaa suɓaade. A suɓoto jooɗagol, ndundarankeyaagal, njaggu e dooleede e wonu hoore maa. Kaa a immoto daranoɗaa haqqeeji maaɗa ɗin, immanagol ɗii ɗoo non ko waɗugol ko wi'aɗaa ɗoo wonu ka Ko saɗi ko tooli kara naatuɗo. Ɗun ɗoo ko récapitulatif wonɗen e waɗde. Ton hawju hannde ɗoo nowru mon holtay. Hannde en naatay, en seekay non hannde linki ngi. Hannde mi yeetoto on ki e Mamadi Doumbouya. Mi yeeto on non ko homɓe wonnoo ɓaawo makko on. Mi yeeto on non ko honto non toloki makko ngi seeki. Ko honto farta makko mban non lawta. Mo nananaali siroowo ceɓe, nananay soppooɓe pide. Mamadi traîne très bien dans son live. Dis à tes oreilles de venir écouter. Ta chaîne d'union vient d'être brisée. Prépare-toi à l'Orient éternel. Tu n'as aucune chance. Tu n'as aucune espèce de chance. Tu ne t'en sortiras pas. Tu le sais très bien, on t'a longtemps parlé, on t'a alerté, on t'a conseillé. Il n'y a pas ce qu'on ne t'a pas dit. Aujourd'hui, c'est la voix d'un profane qui te parle, mais c'est le message d'un couvreur. Je te parle en frère et tu crois et tu sais de quoi je suis en train de parler. C'est la fraternité qui est en train de te parler. Tu n'as pas écouté. Malheureusement, comme j'ai dit, tu sauras décoder le message que nous sommes en train de te passer. Prépare-toi à l'Orient éternel. Ta chaîne d'union s'est brisée. Nous allons gémir. Nous allons gémir. Nous allons gémir. Mais ça nous lance au pôle Nord. Que ça soit ainsi parce que tu l'as voulu ainsi. Nous t'avons parlé en frère. Tu n'as pas voulu écouter. Désormais, tu vas subir ce que tu vas subir parce que tu n'as pas voulu écouter. Tu n'as pas voulu comprendre. On t'a poussé. Tu as préféré écouter ceux-là qui voulaient ta dissolution, ta démolition. Aujourd'hui, tu es démoli. Tu t'es démoli tout seul. La stratégie des trois I, tu les as suivis. Et tu connais c'est quoi le terminus de ceux-là qui ont brisé le lien. Le VLS, ça ne te dit rien? VLS, ça ne te dit rien? Le sort de Samuel Doe, lorsqu'on t'a parlé ici, tu n'as pas voulu écouter. Tu te détruis d'abord tout seul. Maintenant que tu es détruit, tu veux emporter dans ta tombe le pays tout entier. 's geiht nich. Ça ne passera pas. Hélas, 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 trois fois. De bâtisseur, tu es tombé dans la ruine. Tu n'es plus l'ombre que de toi-même. Est-ce que d'ailleurs tu en as une? L'oracle t'a parlé, tu n'as pas écouté. Par miracle, tu avais échappé au blacklistage. Ce miracle, tu l'as pas saisi. Tes heures sont comptées. Tu le sais très bien. Tu forces la situation. Écoute alors pour une dernière fois encore. Même si, comme j'ai dit, prépare-toi à l'Orient éternel. Ce n'est qu'une question d'égrener ce chapelet. Le compte à rebours a déjà commencé. Tu le sais très bien. Le problème, c'est que tu es têtu. Et puisque tu es têtu, nous aussi, nous allons être têtus. Tu es exclu et tu forces la situation. La force du mal, quand elle a combattu la force des lumières, ce sont les ténèbres qui sont tombées. Tu es ténébreux. Voilà pourquoi nous avons dit, est-ce que tu as d'abord une ombre ? Parce que tu es l'ombre. Tu n'es que l'ombre de toi-même, Mamadi. Tu es foutu. Tu es fini. Haray mo kala naatuɗo ɗo ko saɗi mun ko tooli. Hannde ɗo ɗen yewtude. Ko honɗum woni ko eɓɓaa? Ko honɗum woni ko Mamadi waɗi Gineyenɓe ɓen e nder ɗi duuɓi 4 ɗo? O situation mo forsi ɗo. Ko tawata on hannde kadi non suuɗotaako. Hewti hannde kadi non ka potto potto haa ka gimbal. Sendite moƴƴa yewtere nden, jentorol lan hakkil ko moni on e yewtude ɗo kon. Mi neeɓi on yeetaade min ni na sama kala mi woni arde ɗo. Mi yeetike on ko ko woni e waɗde ngo cippiro. Na ittindiro wula wonɗen. Malheureusement, on ittinoke wula e piiji haa hannde kadi kala wonɗon e yewtude on sikkay ko arɗo hannde kadi ittagol wula ma ittugol o wula. Min mi wulɗaaka. Mi wulɗaaka fes. Si tawi non ko wula arɗa ittagol nder ɗo, townu junngo ngon mi bloqué kisan yalta nder o live ɗo. Parce que ko heddii ɗo kon hannde kadi ka fewndii ɗo, Allah waɗani en fow, o tumbani en e miran, heddike en ƴettu. Si on salike non ƴettugol ɗum ɗo, en ƴettay on fop seedee. Wonde ma en waɗi cippiro ngo tawata Allah waɗani en ngo haa hannde kadi hewti ka Bani Israila ka innanooɗo naate e maɓɓe, si on naati tun ko non woni foolooɓe ɓen. Ɓe jooɗii ɗon, ɓe wi'i, "An e Allah maaɗa on, onon ɗiɗo e Allah mooɗon on naate, menen meɗen jooɗii ɗo, meɗen habbi on." Ko ɗum Bani Israila jaabino Annabi Muusa e koto muuɗum Annabi Haruna. On faala non wonde ɓen ɗon duuɓi 40 jooɗoɗen ɗo, tawa hannde kadi e nder ɗin duuɓi 40 ko e nder lette, e nder tampere woneten. Ɓawto en wonde duuɓi 40 kañum kadi ɓaawo ɗo nun hari hiɗen e lette. Ɗen ɗe lette ɗe tawata kadi duuɓi 40 hari kadi hiɗen e majje. Hawtindiree ɗum ɗon fow, duuɓi 120, hara enen hiɗen e tampere. Fii neɗɗo gooto. Nde suutere ɗo, nde ara nde sonja en. Non o waawi jaɓude ɗum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗo anndintinen ko asewe hawrituɗum 27 lewru 11ɓuru ndun e nder nde hitaande 2025. Hannde kadi hiɗen heyɗintinde nde jonnde meɗen nder nde tawata en arii humpitugol anndina jamaa on. Ko ɗum feƴƴi, ko ɗum fewndi, ko ɗum kadi woni ko sutii. Ko feƴƴi kon, on fof on nani, hiɗon anndi kañum kadi ɗon maanditi. Ko fewndi kon haray ko ɗum ɗon wona ɗon humpiteede e muɗum. Hottoɗen ɗon non ko honɗum woni ko sutii. Sabu ko woni arde kon ko Allah tun anndi. Kanko woni anndi ko wirnii kon. Mi anndi non si mi hawritii ka yewtere an ɗo, Ka yewtugol an, mi hawriti e sawaaba, hara yetten Allah. Miɗo torii mo non kanko hawrintinde lan e sawaaba on, yo hawrintin on onon kadi e sawaaba ka jentitagol ɗoo. Si ɗii ɗoo ɗiɗi non ɗi feppondiri, hara yetten mo kanko Allah, jarnen mo, manten mo, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si mi arno faljude, faljineede, fawñaade, feggaade maa faayude, haray ɗun ɗoo watte e hoore an, anndon non mi timmaa. Seeɗa an on e seeɗaaji mooɗon ɗin non, si ɗi hawtondirii, ko ɗun woni ko nafata, ko ɗun woni si on yi'ii kan ka tawata haray mi lellinii, lellitee kala kon ko tawata haray mi faggike e muuɗun maa mi faayii, onon wurtanon en, addon kon ko tawata kon reɗon taƴƴinii, kañun ko woni goonga on. Si naa ɗii ɗoo fow onon kadi hiɗon anndi ka wonɗon ɗon, goɗɗun no woodi ko tawata haray on ɓeyditay ka jonnde meɗen ɗoo, ko tawata si goɗɗo janngoyi maa min tigi mi janngii waaway e wallitaade kon ko tawata kon haray cekkina yewtere meɗen nden ɗoo, wota on wuddir, haray wattee ɗoo e sookeeje meɗen en gollitiray nafa en. Ko raɓɓiɗi kon, ko ko kafuɗen golle ɗen, hinaa min tun, naa onon tun. Si naa ɗii ɗoo fow annden seytaane ko o mawɗo, kiikalaajo, ko o ganndo, o jannguno, kono ko o bonɗo bof. Ɓay non mo janngi, himo mari duuɓi kañun kadi, si tawii o ardanii neɗɗo on, o waaway mo. Ko Allah non dandata en bone makko. En torike Allah yo Allah wonu ballo meɗen, o danda en bone seytaane. Yo raɗu mo ka jonnde ɗoo no raɗornoo mo ka laamateeri makko. O woɗɗina mo e meɗen enen e ɓerɗe meɗen no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray on nanii oo live mo tawata mi yiltitani ken ɗoo e muuɗun, mo tawata ko le 24 ɗoo wannoɗen mo. Toriɗen jamaa on, wi'uɗen mo kala yo wonu ka suudu muuɗun. Wi'uɗen on marɗo feere yo yaw sooda ñaametee, kon ko tawata o waaway gollitirde e nder balɗe 10. En yewtii ɗun ɗoo, yimɓe sikkuno ko e samakala wonɗen. On fop on nanii fettande wande nden e nder oo jemma ɗoo. On yi'ii kañun kadi Mamadi. On fop on ndaarii mo ɗoo, on ndaarii si ko oo ɗoo wonnoo neɗɗo arnoo ɗon. Ko ɗun non ɗoo yo mi arde kon ko tawata kon haray feƴƴii. Mi faala taw haray yiltitaade ɗoo e piiji seeɗaaji. No tawa e majji taw anndingol en wondema haray hino woodi toriiɓe en du'a. Ɓen ɓe tawata haray ɓiɗɗo maɓɓe hino fooyi. Ko welduɓe non e meɗen, wakkilaniiɓe en kañun kadi moƴƴa e ngoo cippiro, ɓiɗɗo maɓɓe hino nawni. Haray hiɓe torii du'a moƴƴa. Yo Allah artiran mo cellal makko ngal, ndikkina mo e hoore jam. No anndirɗen non, hiɗen woowi wallindirde ɗoo ka waɗugol du'aaji, haray mi torike on ɗun. Si wi'i ɗon kañun kadi haray neene goreejo amen mo tawata ko menen janɗi ɗi jannuɓe men lekkol, maaketenooɓe Madame Ramatu Pita ɓe Bomboli, hino faati e alarba feƴƴunooɗo on ɗoo. Mi profita ɗoo haray waɗugol ewol ngol ɓen ɓe tawata haray humpitanooki. Humpitiiɓe ɓen kañun kadi haray annda ɓeynguure nden haray, toroɗen ɓe haray yo ɓe yallo nde faatunde ɗoo. Waɗanen ɓe kañun kadi du'a. Ko neene goreejo an taw. E watti ɗon kañun kadi ko neeniraaɓe amen, parce que ko ɓee ɗoo janni men lekkol, ka men wonnoo paykoy. Kala tawɗo haray waɗii pitay no anndi Madame Ramatu Ba, ɓe ɓe janni ɓen. Ɗun woni hay directrice école. Haray ɓee ɗoo kañun kadi ɗen toranii ɓe du'a, toranii du'a ɓen ɓe tawata fow kañun haray no heɓi faatulle. Wattoren ɗon justement kañun kadi haray kawraaɓe an hino faati, ɓe tawata haray ko ministre ɓe nun fewndo temps Sékou Touré, wi'eteeɓe jooni Allah hinno Mfalli Sangare. Mfalli Sangare wonno ministre du plan et de la coopération fewndo temps makko kanko Sékou Touré, ɓe woni kañun kadi gouverneur banque centrale. Wano non kañun kadi haray ɓe ardike nokkuuleeji buy. Ɓee ɗoo ɓe faatike hankin sengo États-Unis ɗoo. Fure on haray nattete Lagine. Haray ɓeynguureeji Sangareeji ɗin fow, e ɓeynguureeji Tuure ɗin fow, ɓeynguureeji Ba ɗin fow, ɓeynguureeji Bari ɗin fop, Timbi e Saran e kala ka wontiri ton on, haray ɓee ɗoo fop haray ɓe toraama yarlagol. Kankan kañun kadi haray yeggitaaka, wano non kañun kadi haray ɓeynguureeji Keetaaji ɗin fow kañun kadi haray toraama yarlagol nde faatunde ɗoo. Haray innde an min e innde kala ɓeynguureeji ɗin, en torike kañun kadi haray ɓeynguure Sangare nden kañun kadi haray yarlagol ɓee ɗoo. En toranike ɓe kañun kadi du'a, waɗangol ɓe du'a fii nde faatunde ɗoo. Anndaa taw haray moƴƴa ko homɓe woni ɓe kamɓe, parce que min tigi naa mi annduɓe ɓe moƴƴa moƴƴa ka sengo ka laamu maɓɓe. Naa fii kadi haray wi'aama ko laamu Sékou Touré, waɗanen ɓe tun du'a, anndon kañun kadi ko siɓɓe an hiɓɓunooɓe, yiɗunooɓe kañun kadi siɗɗo mun woni haray ko faatii ɗoo. Are non jooni naaten non e vif sujet on, no wi'irɗen non, live meɗen on ɗoo. Mi faala non yon pooɗu moƴƴa noppi, fii ko mi woni on e yewtude ɗoo kon. Sabu min nataa mi ronki, parce que fanni manti en heɓaali ko faalaɗen kon, haray ɗen jokki. Ñande mi waɗnoo live an feƴƴunoo ɗon, mi yewtuno en ɗon fii suuratu Yaasin. Mi anndina en cortewol Yaasin ngol, Alla hino addi ngol e baŋŋeeji buy, kono si ko ñoggugol ngol ɗe waawi ngol senndude pecce tati. Nden feccere nde tawata Alla on fuɗɗori tabintingol wondema Nelaaɗo ko goonga, ko haqiiqaajo. Si yimɓe hino wi'ude ko fenoowo, ko feetuɗo, ko o mbileejo, Alla addi ɗen aayeeje ɗon ɗe tawata tuma o addi ɗe woo haray ko code o woni addude, ko secret o woni addude. O wi'i wondema o woondiri kanko on, manngu makko ngun. Wondema kanko Nelaaɗo, ko Nelaaɗo few. O adori ɗon hollugol ngol ko honno on Nelaaɗo ɗon o waawi mo yaltinirde e hakkunde ayɓe makko, o naɓi mo nokkuure goo ka tawata o hisi. Ɗun ɗon woni feccere arannde nden nde tawata ko kanko Nelaaɗo yewta, yewtora ɗen ɗon enen kadi mofte Nelaaɗo ɗen. Feccere ɗimmere nden, kanko Alla o yiltitii e on tawnooɗo on hari yawno e hakkunde yimɓe noddugol. O noddi ɓe nootaaki. O addoy goɗɗo goo kañun kadi. Ɓe woni ɗiɗo, ɓen ɗon ɗiɗo ɓe noddi nootaaka, tammo goo kañun kadi ari watti e hoore maɓɓe ɗon noddugol fay yimɓe ɓen ɓe hoolaaki. Ko goɗɗo goo mo tawata tawanooka e ɓen noddaaɓe ɗon wakkilii immi ari fii kala haray no menaasa inna on tuma tawtunooɗo ɓen ɗon woo ko wareteeɗo. O ari o wakkilii waregol ngol yeeso jamaa on ɗon fow kono o ari o googini ɓee ɗaa ko wi'i kon. O inni ene, on noototaako ɓee ɗoo ka woni on e noddude ɓe tawata ɓe lanndaaki on njoddi e ko ko ɓe woni on e noddude ɗoo. Ene, on dartoto ɓe fii ɓay tun kamɓe ɓe wi'i Alla ko gooto, hiɗen anndi le enen ɗii sanamuuji ɗi jokkuɗon ɗoo fow hinaa goongaaji. Oo ɗoo ɗoo yo ɓe warde mo, maapunde makko ndin hari ko wi'ugol, "Yaa layta qawmi ya'lamuuna." Ene, ah, jalla nun ɓeynguure an nden, ɓee yimɓe an hara ɓe anndayno goonga on. Wondema ko ko mi waraa ɗoo fii muuɗun ko goonga, min non mo ɓe wari ɗoo miɗo naatude aljanna, kamɓe non ko yiite ngen habbii ɓe. Alla waɗi kadi nden feccere ɗon holli noddugol ngol, naa fii ɓay haray on noddii on ɗuuɗaali, yimɓe ɓen salike, salotoɗon nootagol, nootee ko kon ko wonɗon nootaade ɗon kon Alla jonnoyta on kisiyee on. Alla ko ɗon waɗata maloore mooɗon ɗen. Jooni non o adorii yewtugol en Nelaaɗo, o yewtii en ko honno o dandiri oo ɗoo, tawɗo ko Nelaaɗo meɗen, en yii hannde ɗoo ko kon ko o noddunoo e mun jokkuɗen. O yiltitanii en e woɓɓe goo feƴƴunooɓe, ɓay kanko deftere nden, nde yewtay ko fewndii kon, nde yiltitano ma e ko feƴƴi kon, fii yaa anndu ko honɗun waɗunoo ɓen nanunooɓe, ko honɗun waɗunoo ɓen salinooɓe. Nde yeeto ma non kañun kadi janngo ko honɗun habbii mo kala e mooɗon. Ko ndee ɗoo tun waawi waɗande ma hankin hannde e janngo e nder deftere wootere, e nder saa'i gooto henndoɗaa ɗii ɗoo fow piyaa ɗi. O yahani en non ka ɓuri woɗɗoyde ɗon, on tawɗo on no yawitii. Woni ko feƴƴi gaanin ɗoo kon, woni ko feƴƴi ko neeɓi kon. O holli en enen ɗon maandeeji 10 mbawdi makko ndin kanko Alla. Si ɗa waɗani ko goonga wondema mo mari mbawdi, o fuɗɗorii taw hollugol en ndii leydi ɗoo ndi wonɗen ɗoo. Ndii ko honno ndi wonirta yoorundi ñande o faalaa o wattoya ndi hecciɗundi. O ardani en naange ngen, o ardani en lewru ndun, o ardani en ko wonɗen remude piiji ɗin fof o anndini en, naa enen woni ɗi e waɗude. Hay ko ko wonɗen yahde ɗoo e jardin remen, waɗen engrais, yarnen ndiyan, o anndini en naa enen woni e fuɗinde ɗun ɗoo ko kanko. Ɗun ɗoo fow non o anndini en, o wawɗo waɗde ɗun ɗoo non ene, o hino ronki wawgol kon ko tawata haray an hiɗa sikki ɗun ko impossible e makko. O sakkitori en lanndagol ɗun ɗon. Ko honɗun waɗi si miɗo yiltitaade fahin e ngol cortewol ɗoo, mi yewtuno e ndee ñande, mi inni, kala satteende nde Gineenjo on heɓi, ko Alla ari sotti en e mayre, naa doole meɗen. Wi'uɗen non, fewten o Alla, waɗen du'aaji ɗin, hooloɗen o, hooloɗen o. En yewtiino fii ndundarankeeɓe gibi aranun, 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 fuɗɗi e Annabi Nuuhu, o noddi duuɓi 950. O heɓaali nootiiɗo mo sinaa seeɗaaɓe. Ɓee ɗoo ɓe daɗi yoolagol ngol, o yooli ko lutti kon fow. Aroyɗen kañun kadi e Numuruudu, kañun e Annabi Ibraahiima, ko honno ɓe waddi? Annabi Ibraahiima ɗoo, o joganooki finkaari, o joganooki laɓi, o joganooki fus. Kono o waawi dartaade ɓee ndundarankeeɓe ɗoo, Alla wari ɓee ɗoo, dandi mo kanko, yaltini mo ka yiite e hoore mo hisi, hay ɓandu makko ndun fus waɗaali, hay leeɓi makko ɗin sumaali. Fahin ko o Alla ɗoo waɗi ɗun ɗon. O arano en kañun kadi Annabi Muusaa, ko honno oo ɗoo kañun kadi waawiri dartoraade Fir'awna? Fir'awna yoolaa kanko, o daɗi, o fellaali finkaari, o ƴettaali hay huunde. Iwi ɗon kañun kadi yi'oyɗen kun payku wi'etee kun Daawuuda ɗoo, no kun ɗoo dartori oo wi'eteeɗo ɗoo Jaaluuta, mo wi'eten on Goliyat. Ɗun ɗoo lutti ka yimɓe woni e fillaade inna, un combat de David contre Goliath. En yewtay ɗun ɗoo. Kono ko hombo wonnoo wawnooɗo foolude on? Ko kun paykun taw kun alaano doole, kun alaano duuɓi, kun alaano aalaaji. Ko oo ɗoo lampurawol mun ngol wawnoo warde on ndundarankeejo. Ɗii ɗoo fow ko honɗun mi woni e yiltitaade e majji? Miɗo anndi ko arɗon ɗoo ko faalaɗon humpitagol. Kono on accay taw mi holla on mbawdi Alla ndin, si aren non e ka fewndii ɗoo. Ko honɗun non woni ka fewndii? Mamadi Dumbuya ñande wannoo o coup d'État makko, o sikkuno ko enen o ɗayni. O sikkuno ko enen o janfii. O ari o faamini mo ari fittangol en gonɗi, jakale ka o ari ko waɗangol en gonɗi. Ko yimɓe ɓen non ɗaynataa, a ɗaynataa Alla. Alla kañun no anndunoo ko honɗun o marnoo. Ka nder fondo makko. O wi'i, plus jamais quelqu'un ne mourira pour la politique. O inni, ne répétons plus les erreurs du passé. O inni, la justice doit être la boussole. O waɗi coup d'État e hoore on tawɗo moƴƴike e makko, hoolii mo, hoolori mo. Alors ko Alpha Condé wi'etee. O janfii oo ɗoo taw o waɗi nden ɲande coup d'État on e hoore oo ɗoo. Jaka himo eɓɓi kaɲun kadi no janfori non oo hooliiɗo mo, hoolorii mo ɗoo. Enen kadi hooliiɓe mo ɓen hoolorii mo. Woɓɓe e meɗen hay e way wasi yewtike e Alla yeggiti ko Alla addi mo kanko kadi. O jaabinani en ɗin du'aaji wanno ɗin. Ɓay ko torinoɗen on tuma, ko e Alpha Condé yahu. En anndaano jaka si Alpha yehii, ko ɓurnooɗo Alpha kaɲun kadi arata. Ko ɗun waɗi si e balɗe feƴƴuɗe ɗoo, min nono en du'aaji ɗi wonɗen waɗde ɗin. Hannde kadi wota en fewtu mo kanko Mamadi, kanko on o feƴƴiino, yimɓe yawitii kon ko mi wowli ɗon. On tuma de hari o yaltitaali e mooɗon taw yi'uɗon mo ko o wondi kon e mun. Mi yeeto on non ko honɗun o wondi e mun hannde. Mi yeeto on non ko honɗun woni mo kanko tigi e ko honɗun kaɲun kadi fewndi, ko honɗun non haanuɗen waɗugol gayniden e ɗun ɗoo no lanna halas. Mi wowliino haa mi sayli. Mi wowliino haa mi caaki. Kono, au commencement se fit la parole. Ka fuɗɗoode, ko ngol konngol ɗoo taw waɗi. Ko ngol ɗoo Allaahu on o waɗi, ko ngol ɗoo o yamiri ko waɗi kon fow. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. An yaqula lahu, an yaqula lahu. Yo yewtu ɗun tigi. Donc en anndii ko ngol konngol ɗoo, ko nde yewtere nde yawitiɗon ɗoo. Nde woɓɓe e mooɗon yawiti, ko nde ɗoo wondi e tooke ɗen, ko nde ɗoo wondi e batte ɗen, ko ngol konngol ɗoo wondi e lekki kin. Si tawi ko ngol konngol ɗoo wondi e tooke ɗen, ko ngol konngol ɗoo kadi wondi e lekki kin, ko ngol konngol gootol ɗoo. Ngol ɗoo non ko honɗun ngol wi'i? Ko honɗun marɗen ko fewten jamaa on ɗoo? Ko ɗun mi faalaa yo on heɗito lan ɗoo. Pooɗon noppi ɗin moƴƴa, wallindiren wonɓe yaasi, wonɓe nder. Annden hannde kadi, ce n'est qu'une question de temps. Le pouvoir est dans la rue. Ko enen hannde kadi non salotoo, maa ko enen jaɓata nannga. Ngoo laamu ɗoo non ngu folliino laabiiji buy, jooɗiɗen ɗon, wedditiɗen haa ngu immitii kaɲun kadi. Parce que ko ɗun immintinirgo, ko ɗun ɗon non mi yewtata en. On fraternité, on franc-maçonnerie wonnooɗo ɓaawo muuɗun, ko on ɗon non mi nelaa argol ɗoo yottina e muuɗun. Kon ko ɓe sowndii lan ɗon, kon ko ɓe yewtimmi ɗon, mi addana en non codeji ɗin mi holla en ɗi. Ko honɗun yoomini o? Ko honɗun on nawni tigi nawnaare nde o wondi nden? Mi yewta on non hannde ɗoo e mayre non mi décortica. Mi faala non heɗoree lan hakkil e ɓernde. Kin hakkil fii yo on faamu moƴƴa, yi'on seedeeji ɗin. Ɓernde nden fii yo fow non jonnidir juuɗe annden. Alla waɗanii en cippiro ngon fow, heddike enen kadi en immo non memminen sabu on. Si en memminii oo sabu ɗoo, hannde kadi lanni, mi yeetike on sooriiɓe nde ɲande har no jooɗii habbii. Ɲande mi wowli ɗun ɗon mi detaayaali moƴƴa. Arii non hannde kadi ka tawata ɗon ɓay tun nun fokkitii, memminoɗen non hannde kadi ko heddii kon. Ko honno non memminorten? E yeetike jamaa on soodee ko tawata yonanay on balɗe 10. Si on nanaano ɗun ɗoo waɗuɗon, tant pis pour vous. Si on nanuɗo ɗun ɗoo, tant mieux pour vous. Miɗo torii Alla non yo on jentito ko ko mi yewtata ɗoo ɓay gaynaali laawaade. Il reste encore du temps. Ɗoo yo assaut final on non yen waɗude mo. Ko ɗun woni on assaut final? Jentitee moƴƴa nde yewtere nde Toola woni on e addande ɗoo. Laamu ko Alla jeyi, ko kanko jogii, ko kanko luɓata. Laamu ngun tigi tigi ko kanko mari ngu, ko lutti kon fow ko e fenaande wonaa. Si o jonnii non on mo o faalaa, o jaɓitay kaɲun kadi ɲande o faalaa en o faaliraa woo. Mamadi ƴettii doloki ngi tawata hino ɓuri mo. O hoolori ɗaynugol jamaa on. Jamaa on nootii, woɓɓe de ɓe tawata ɓen ko hodaaɓe, ɓe nootii, ɓe sikki lanni. Hannde ɗoo hiɗon hersi hoore mooɗon. Hannde ɗoo deedi mooɗon no ɓendi. Mi yewtidii déjà e woɓɓe e maɓɓe. Jibingoo fettugol fuɗɗii waɗde jemma ɗoo, wooduno noddunooɓe lan. Yeeto men Toola laawaaki taw. Meɗen anndi ɗa humpitii e ko fewndii. Yeeto men, men annda koye men, mooɓu men yalta kaayo men yewtu yewtere nden nde tawata on annday hari ko men nanngaaɓe, on annday hari ko men doolaaɓe, on annday hari men forsa ko ko men woni e waɗde ɗoo. Ko mi jaabii ɓe kon, juutinay live on. Miɗo yeetaade on tun, mi anndina on, doomi ɗin fuɗɗike taw dogude batowal ngal, hay ndiyan ɗan fuɗɗaaki naatude nder ton taw. Ɗun ɗoo fow holli Mamadi hari alaa yimɓe, ko o jogii ko supporterɓe, ko o jogii ko amateurɓe, ko o jogii ko arɓe profitugol. Hay siwde non siwa deedi maɓɓe ɓen ndi. Mission CEDEAO on ari kañun tigi yii terrain on, tawi muraadu ndun ndu ɓennda. Wonɓe nder ton humpitii men wondema ɓe arii ɓe lanndike CNRD. En moins de 24 heures, mi yi'aali maandeeji ko leydi fokkitunde élection wona e muɗum. Hiɗon hooli o élection o waɗay mo? Ɗon hooli ɗum waaway tenude? Ɗum ɗoo taw ko hankin taw nde yewtere waɗaa. Nde yewtere ɗoo ɓay nde waɗaama on tuma taw hari ko ko feƴƴi e nder jemma on ɗoo taw feƴƴaali. Kon ko non feƴƴi jemma on ɗoo kañum kadi ɓurti non kañum kadi maƴinde ɓe, ɓurti kañum kadi déstabilisude ɓe, ɓurti hollude ɓe wondema o contrôla situation on goy. Jaka andi en fenanaama. Ko ko wonɗe yiide ka médiaji ɗoo no yaltita na goonga. O contrôla situation on. O taw, men hewtii men waali mo yiide moƴƴa. O hino selli. Men faala yiide bulletin de santé o ɗoo on. Non, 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 on waata yiide bulletin de santé on. Ko on observateur ɓe ari. Si tawi on forci situation on, men raɗoto on goy jooni, men yaltina on, no yaltinora ɗon non kañum kadi Guinée Bissau. Ko yewtere feƴƴunde hakkunde observateur ɓe ɓen, entre délégué ɓe ɓe mi woni on e yeetaade ɗoo to. Si aren non e vif sujet on. Ɗii ɗoo fow ko honɗum haana ɗon humpitiraade ɗii ɗoo? Ko parce que on heɓataa on média yeetotooɗo on ɗum ɗoo. Fii honɗum médiaji ɗin fop no hulɓinaa? Jamaa fop no yeeta ko ko men yeeti on wo wowloton. Sinaa ɗum kon no waawirɗon faamude? Sinaa hara ko ɗee minitaaji feƴƴuɗi ɗoo. TV5, RFI, France 24. Hay Jeune Afrique wo ɓe yeetaade en si goɗɗum waɗii ka palais ɗoo e weetude hara ɓe waɗanii en article. Fii honɗum han jooni ɓe wowlaali ko honɗum feƴƴi ka banlieue? Fii honɗum han jooni communication waɗaali? Ko yi'uɗen ko image ji ka tawata pompe funèbre, otowal ngal tawata ko fureeji waɗetee e nder muuɗum yi'uɗen. Otowal ngal tawata blendeeje maɓɓe hino tracteede. Wontirɓe ɓen sengo banlieue hino anndi ko ko felli kon e nder jemma ɗoo, na pi'un sama kala felli. Fii honɗum ka banlieue felliri? Fii honɗum hinaa saare felliri? Fii honɗum? Fii honɗum à moins de 24 heures ɗum ɗoo hino waɗude? Pourquoi? Mamadi, sortez et dites la vérité. Dites la vérité aux Guinéens, dites-leur que ça ne va pas. Dites la vérité aux Guinéens, comme pour l'économie, et dites-leur que c'est la débandade. Dites la vérité et dites-leur que les gens que vous avez pris en otage, leurs familles pour les menacer ont décidé finalement de passer à l'offensive. Dites cette vérité. Dites aux délégués, aux observateurs que vous ne maîtrisez pas la situation. Et là, on n'a rien fait encore, hein. Mamadi, c'est dans ce climat, c'est dans cette atmosphère, c'est dans ces conditions que quelqu'un va te faire croire que tu pourras maîtriser cet avion en altitude. Les zones de turbulence n'ont même pas encore commencé parce que l'appareil n'a même pas décollé. Il est sur la piste. Le pilote se demande comment faire pour faire décoller cet avion. Tous ceux-là qui sont en train de faire du bruit autour de toi sont en train de te mentir, Mamadi. Djiba est en train de t'induire en erreur. Mamadi, réveille-toi. Amara est en train de t'induire en erreur. Regarde comment tu es aujourd'hui. Tu es une sorte de momie en mouvement. Pendant qu'eux sont gras. Ils t'ont déjà empoisonné, tu le sais. Tu t'es pourri la vie, tu t'es empoisonné, tu le sais. Tu forces la situation, tu ne vis que de sédation en sédation. Tu es quelqu'un maintenu en vie artificielle, tu le sais. Pourquoi tu n'es pas en train de prendre un break? Pourquoi, Mamadi? Pourquoi tu ne choisis pas? Tu te rappelles du jour où tu étais à la RTG? Compare cette image à celle que aujourd'hui tu es en train de dégager. Tu as même honte d'apparaître pendant que c'est le plein jour. Tu as honte d'apparaître pour que les gens voient aujourd'hui combien de fois tu es une sorte de squelette en mouvement. Mamadi. Mamadi, tu as menti sur toute la ligne parce que tu es un menteur. Oui, c'est le mot, tu es un menteur, Mamadi. Parce que ceux qui sont en train de te dire quoi dire, c'est des menteurs. Et là, par ricochet, tu es leur haut-parleur de mensonge. Tu ne feras peur à personne, Mamadi. Personne n'aura peur de toi. En tout cas, moi, tu ne me fais pas peur. Et tu ne feras peur à aucun Guinéen désormais, parce que tu as apparu au grand jour et personne ne va te couvrir. La loge t'a exclu. Tu le sais très bien. Tu n'as plus de soutien. Tu penses que ce que Oligui a fait, tu pourras le faire ? Non. Parole d'un profane, mais qui passe le message d'un couvreur. Tu sais très bien de quoi je suis en train de te parler, Mamadi. Tu n'as aucune chance de t'en sortir. Quelle que soit la mascarade, quel que soit le cinéma, quel que soit le théâtre que vous allez faire, tu ne pourras pas t'en sortir. Tu ne voudrais pas avoir des orphelins aujourd'hui. Et pour cela, tu as encore le moment de faire le ménage. Vous ne pourrez pas arrêter toute l'armée. C'est impossible. Tu ne pourras pas le faire, Mamadi. Celui qui prendra la relève est avec toi. Tu te trompes de cible. Ceux-là qui sont en train de t'envoyer ailleurs sont en train de faire une diversion. Là où tu penses se trouve le mal, le mal n'est pas là, Mamadi. C'est une diversion et en ta qualité de spécialiste en sécurité, tu sais que pour mieux atteindre l'adversaire, on fait baisser sa garde. Aujourd'hui, ta garde a complètement baissé. Tu es à découvert, Mamadi. Il ne suffit que la cible, elle est déjà verrouillée. Il ne suffit que l'ordre soit donné d'atteindre la cible. Tu es cette cible, Mamadi. Écoute bien ce message. Comprends-le très bien. Tu n'as aucune espèce de chance de pouvoir t'en sortir. N'oublie pas, tu as signé pour un mandat de 7 ans. 7 ans. Tu ne pourras pas t'en sortir. Déjà que tu n'as encore rien, rien commencé et tu n'as encore rien, rien vu. Sur le plan économique, tu connais combien de fois les caisses sont vides. L'artiste que vous avez invité là, tu sais très bien que c'est le même rituel qui se faisait depuis maintenant plus de 5 ans. C'est la primature qui se chargeait de faire cela. Et c'était des magnats de l'industrie, des magnats du business qui le faisaient. Faire venir un artiste, les gens ont tout simplement oublié que ça se faisait dans les villas de certains magnats du pays. C'est ce que vous avez fait. On est en train de distraire les gens pour faire croire que c'est vous qui avez payé cette enveloppe de cet artiste. C'est pas vous. Vous savez très bien que vous n'avez même plus ces moyens. Malheureusement, ce sont des opérateurs économiques, pour pouvoir sauver leur tête, qui sont obligés de faire cela, et vous, vous vous attribuez le mérite. Voilà ce que les Guinéens doivent savoir. Ce n'est pas du tout le CNRD qui a invité Koffi Olomide. Ce sont des magnats, ce sont des opérateurs économiques, c'est des personnalités riches qui ont payé l'addition, qui ont payé la note. Pour la petite histoire, vous vous rappelez très bien qu'un certain opérateur dans le domaine du BTP le faisait dans sa résidence. À l'époque, on faisait venir l'ancien premier ministre Kassory, qui participait aussi au festin, et on faisait croire que c'est lui qui avait invité. C'est la même rengaine, c'est la même stratégie, c'est la même pratique qui continue encore. Déjà que vous connaissez que ces caisses sont vides, et s'ajoute à ça maintenant cette question d'insécurité. Tu le sais très bien, Mamadi. Alors, jamaa Lagine, ko hanuɗon faamugol. Mamadi, mi faala on hollude ɗo taw code mo tawata onon on anndaa mo. On yii Samuel dow photo makko on dow ɗo. On yii ɓeeɓande makko nden, on yii nawnaare makko nden ɗo nde tawata nden haray nde suuɗi ɗo no mi arde nden nawnaare ɗon. Mi faala hollude on ɗo taw franc-maçonnerie mo kanko Mamadi o woni e muɗum on. On franc-maçonnerie ko honɗum? Mi holla on ɗo taw sigle makko on. GMD on, ko honɗum woni code mo ɓe waɗi on ɗo e ley o GMD? Yi'on ɗo symbole maçonnique ji ɗin, si kamɓe franc-maçon ɓe ɓen, mi anndina on ɗo non d'abord, il a été exclu, o yaltinaama e ɗum on, parce que wonɓe nder to wonnooɓe mo e waajaade ɓen, alaa ko ɓe wowlanaali mo, o waawaali nanude, o waawaali faamude. Ndaaree ɗo moƴƴa o écran mo mi woni on e yaltinande ɗo. Ko yimɓe marɓe hakkil non ɓe mi woni e yewtude. Niveau mo mi woni on e yewtude, on waaway wonde plus élevé que certains d'entre vous, mais heɗoree lan hakkil ko mi woni on e hollude ɗo kon. GMD, ɓe inni on ko Général Mamadi Doumbouya. Kamɓe ɓe inni wo ko Génération pour la modernité et le développement. Ka ko honno mi anndaa ko honno ɓe woliri. GMD ko Godfather Mamadi Doumbouya. Godfather ko honɗun? Ko grand maître. Godfather on ko honɗun? Ko parrain. Ko honɗun non woni ɗii symbole ji ɗii ɗoo ka ɓe waɗi kon tigi kamɓe logo maɓɓe on? Mi anndina on non logo, c'est la parole en latin. Si innaama logo, c'est la parole, c'est les écrits. Ndaaree ɗon moƴƴa, bâtir maɓɓe on taw. Terme bâtir, wonande franc-maçon ɓen, si ɓe wi'i goɗɗo bâtiment, bâtisseur, bâtisson, wonɓe ɓen e nder franc-maçonnerie on ino anndi kon ɗun ɗon firi. Ndaaree ɗoo étoile je jowi ɗi ɓe waɗi ɗen, ka ɓe inni ɗon ko cinq étoiles on. En réalité, si on waɗi, on formi koode nayi je wonɗe dow ɗen, hiɗe formi triangle on. Ino ka waɗa ɗo. Ndaare image on en tant que tel kanko on. Mi waɗana on mo ɗo. Mi itta taw ko ko woni ɗo, mi waɗana on image on sans cette modification on mo mi woni on e hollude ɗo, yaltinana on symbole ji ɗin. Mi waɗana on image on mo tawata on symbole ji ɗin tawa alaa e makko, fii yo waaw mo yiide moƴƴa. Ok, image on. Ko modifié jo woni ɗo, na image taw ɗon haray, ɗum on alaa e makko. Bon, de toutes les façons, kala faalaaɗo yawde yi'oya, no waawi yi'oyde ton ɗi étoile ji ɗo. Symbole ji maçonnique ji ɗin, G on hino e majji, bindol ngol, compas on, kañum e équerre on. Ndaare non équerre on dow ɗo ka ɓe waɗi mo. On anndi si ɓe waɗude, kamɓe ɓe mari ɗin signe ji ɗi ɓe waɗirta fii charmugol e fii waɗugol adhérer kamɓe wonɓe ɓen e nder maɓɓe, fii yo ɓe yi'u ɓe annda ko goɗɗo e maɓɓe, ɓe ndaara no ɓe wallitoroo mo. Mi alaa naatude e détail ji ɗin moƴƴa, fii on anndu ko honno haray mi humpitori ko ko mi woni on e yewtude ɗo. Jentitee tun ko mi woni e yewtude ko yi'i on anndo non, ko honɗun mi sakkitoray, mi yeetike on yeetagol on nawnaare nde o mari nden. Si même possible, si mi waawi heɓde permission on ɗo, e mi lannude live on, yeeto on hay e condamnation makko on, ka quelle phase kanko Mamadi o woni, e ko honɗun waɗi so o jaɓaali yaltugol o waɗa campagne, fii honɗun ka woni arde ton fop o hewta, o yi'ataa mo, ka o yaltiti o fop himo dari, ko honɗun woni mo e waɗinde ɗi manche longue ji ɗo, ko honɗun woni mo e waɗinde ɗi casquette ji ɗo. Ɗun ɗon fop mi yeetto on e nder o live ɗo, mais jentitee taw mi holla on ɗo. Compas on ɗun ɗo, ko logo maɓɓe on ni. Ɗun ɗo, ko e nder kon ko ɓe waɗi kon ɗon on bâtir on. Ndaaree ɗo moƴƴa GMD on, ko le grand maître Doumbouya. Ko ɗun woni on GMD on ɗon en réalité, grand maître. Si ɓe inni non grand maître, ɗen anndi loge ji ɗin hiɗi mari catégorie ji. Catégorie ji ɗin hiɗi waywa si a innaama hiɗa waɗde pyramide ji. Pyramide ji ɗin non, si en ƴetti par exemple Tour Eiffel France on, o yi'i mo mari base, mo mari ko intee médiane ko, mo mari kañun kadi ko wiyetee sommet on ko. Base on, kono base on janɗiri wo sommet on waawiri heɓude force makko on. D'ailleurs, ko ɗun ɗo woni caractéristique kala ko innetee kon triangle. Kono base on janɗiri wo sommet on waawi toowirde. Si sommet on a faala yo toowu, ko base on janɗinta moƴƴa. Si naa ɗun, si o toowi, hara yanugol makko ngol hino weli fii. Ko ɗun waɗi kon ko wonɗo yiide ɗo no ɓe woni e waɗirde stratégie maɓɓe ɗin. Mi yewtii naanen e français fii kon ko innetee ɗon VLS. Ko valeur de loi sacrée. Ko ko wonɗo yiide ɗo Mamadi en hino woondina yimɓe. Ko kon ko tawata kon, ko acte kañun kadi mo on franc-maçonnerie mari. Woondinirgol yimɓe ɓen defte ɗin. Que ce soit non Bible, que ce soit Quran, ko sawata ka woni wo ko hooliɗaa e muɗum, kon ko ɓe innata valeur sacrée ji ɗin. Volume des lois sacrées, ko ɗun ɗo wonɗon e yiide ko ko ɓe woni e woondinde yimɓe. Gang on kañun kadi, kon ko wonɗo yiide. Ni non mi anndina on. Ɓe waɗino discours d'investiture makko on. Ɓe préparino ottuɓe ɓen arooɓe ɓen. Ɓe waɗino hay ɗi charpe ji ɗi wonɗon e yiide no waɗetee ɗo, ɗi moƴƴinanooma few. Mi wowlataa gibi ɗi moƴƴinaa kon ɓe moƴƴini ɗi, mais kadi moƴƴiniraa non fap, ɗun ɗon on fop kañun kadi min hindinoke, parce que kamɓe ils sont déjà dans la logique ke ɓe anndi o feƴƴi, goɗɗo waawataa mo yiltude. Donc GMD on mi yeetike on ko Godfather, si en aru ka anglais ko Godfather Mamadi Doumbouya, donc parrain Mamadi Doumbouya, ko ɗun woni o GMD on ɗo. Lettre G on non so ndaari ka symbole ji ɗin o yi'ay compas on ɗon, wontirɗo on senngo dow, yi'on équerre on no wontiri senngo ley. Ɗum ɗo mi alaa naatde définition ji ɗin e détail ji ɗin, ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo symbolise, ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo symbolise. Ɗen artude non e kamɓe on ɗo. Compas on wonɗon e yiide ɗo, hiɓe waɗi ɗi ligne ji ɗi wonɗo yiide ɗa. Cinq étoiles ji ɗin, quatre ji ɗin, ko ɗin ɗo woni ko symbolise on, ko on triangle mo ɓe waɗi on ɗon. Bâtir on ɗo, ɓe waɗaali A on no ɓe faaliranoo non, parce que ɓe anndi si ɓe waɗiino A on triangle, ɓe innayno yimɓe ɓe waataano janngude moƴƴa. Kono ɗum ɗo ko hollugol on tun signe ji piiji ɗi ɓe watta ɗin. Yiltitee non ñande investiture makko on. Yi'on ganji ɗi o wanno, ganji daneeji ɗin. Ñande wonno wadde on investiture makko on non. Ɗin ganji daneeji ɗi yi'unoɗon non. Hino tawa e majji kañum kadi on symbole e on rituel mo tawata kamɓe franc-maçon ɓen ɓe waɗay. Yahen non jooni ɓen ɓe hoolaaki, fewndo o yawno Gabon. Ñande o yawno investiture Oligui on. Hiɗon sikka ko fii honɗun Oligui ƴettirno nden ñande on torche, ngey yiite ɗon, on bougie huɓɓeteeɗo? Lanndo ɗon non kañum kadi ka franc-maçonnerie ko honɗun feri ɗun ɗon on. Sauf que non, mauvaise nouvelle on non pour lui. O lâchaama, o excommuniaama hannde kañum kadi. Ka o anndunoo ɗun ɗon non waɗi hannde kadi o lâchaama mo anndunoo ko force makko on non ɗon. Ko ɗun ɗon wonɗo yiide nde nawnaare nde o jogii ɗo, annde nde o jogii nden ɗo, hannde kadi il doit se battre tout seul. Hannde kadi o alaa oɗo mo wallitaade. Ça, c'est déjà très mauvais pour lui et très bon pour nous. Ɗun ɗo, ko ɓen taw ka fraternité wallunooɓe mo ɓen. Tawnooɓe ɓen ko kamɓe kañum kadi imposunoo yo Bah Oury tawno e système on ɗo. So yii gibi inna mi primature ji ɗin ɗi fuɗɗaama waɗeede, ko Bah Oury ɓuri heɓude longévité ɓurɗo e juutude on. El Hadj Mohamed Béavogui, neeɓiraano ni. E oya kañum kadi honno, e Bernard Goumou, neeɓiraano ni. Bah Oury, ko ɗo ɓuri neeɓirde ni. Yiltitee non, yawon lanndo ɗon hoore mooɗon question on. Ko honɗun waɗi si Bah Oury kañum neeɓiri ni e ni e ni? Allez vous poser cette question. O yi'ay faamon ko min on expliquande kon. Wawɗo ka ka hoore tappata. Waawaaɗo ka ka hoore kañum kadi tappete. Ɗun ɗo fof ko fii yeetagol on honɗun. Mi waɗi post on ɗo, le plus important hinaa ko tawata kon feƴƴi e nder hankin jemma on. Mamadi en immike ɓe yehi Baldi e yawgol fella parce que hiɓe tanƴini si ɓe yehiri sengo Baldi on ton ɓe felli. Ɓen ɓe ɓe huli ɓen wota immo ara parce que Tola yalti wowli kon ko tawata kon. Hiɓe anndi o yalti o confirmi ko tawata service de renseignement ji maɓɓe ɗin yeetike ɓe wondema saare nden nde laaɓa, wondema eno jilli, wondema ka kanji nantondiraaka. Anndi ton non, l'histoire est en train encore de se répéter. Fewndo ɓe wonno e waɗde référendum on kañum kadi, si ɗon annditi ko ni kañum kadi ɓe immorno ɓe yehi ka Haute Banlieue, ɓe yehi ɓe felloy ton kañum kadi binde ka référendum o waɗata, e yiwno ɗin vidéo ji ɗi ɓe yawno on tuma kañum kadi ɓe yehi ɓe nangi forestier ɓe ton. Ɓe felli. Les mêmes yawnooɓe waɗi ton ɗun ɗon, ko ɓe kañum kadi immi yehi ko waɗi ɗo kon. Ko kamɓe kañum kadi ɓay ɓe felloyi ka Haute Banlieue ton, e yii ɗin image ji ton ka ɓe yawnooɓe nangoy ɗumaaɓe forestier ɓe wonnooɓe e cuuɗi abandonné ji, woɓɓe e maɓɓe tawi ko médecin ɓe, ɓe immi ɓe yehi kañum kadi Kindiya, ɓe yehi ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon Kindiya ton kañum kadi. Malheureusement non ko ko wannoo ko, malheureusement pour lui, heureusement pour nous, ko on stratégie mo ɓe waɗunoo on tuma kañum kadi, hulɓingol ngol waɗa on kulol ɗon e hoore armée on ton, ko ɗo non hannde kadi retourni contre makko. Information ji tati on nanoyay ɗi yewte e nder ɗe balɗe ɗo. Arano on ɓe inna ko ɓe humpitike ari PV verni, no ka Haute Banlieue ɓe retraci triangulairement échange téléphonique ji waɗude hakkunde makko kanko e soldaaɓe wonɓe ka nder garnison ji. Puisque non ɓe anndaa exactement ko honto o woni, mais ɓe tanƴinike ko e on secteur ɗon, ɓe immi ɓe yehi ɓe waɗoyi fellugol ka jemma ɗon fii ndaarugol si ɓe yaltay ka ɓe suuɗinoo ton, si ɓe yaltii ka ɓe suuɗinoo ton, hannde kadi non ɓe waawa waɗde haray affrontement on kamɓe e maɓɓe. Première information. Deuxième information, ko wondema ko o gradejo ɓe yaltunoo fii muɗum, yawgol nangoya mo ton, parce que on ɗon ɓe naɓanii mo convocation ji deux fois yo yaw ka haut commandement, o jaɓaali nootaade. Troisième fois on non ɓe immi ɓe yahande mo ton. Sauf que non, malheureusement pour eux, ɓe acci haa ka tawata innete mission d'observation internationale no e leydi ndin, ɓe yehi ɓe waɗoy ko ko felli ɗo. Ko wonɓe ka on mission d'observation ɗon kañum tigi, min humpondiri e muɗum, ɓe inni tigi tigi on hiɓe huuli ndi leydi ɗo, ko honɗum woni ko feƴƴata e mayri. Au moins fewndo ɓe yawnoo non Guinée Bissau, ko waɗunoo wo waɗude hay ɓe yalti e leydi ndin ton. Ɗo non ɓe ari ɓe hewti tun taw waɗi. Donc pour eux, il n'y a pas de sérénité, il n'y a pas de calme. Ɓen hino mari nden maapunde ɗon taw. Ko sécurisugol ɓee ɗo taw woni ko jamaa on maapi. Mi sakkitoro e non ka yewtere. Yeetagol jamaa on fow ko honɗun haanuɗo waɗugol, ko honɗun non kañun kadi eɓɓi, ko honɗun ñoññini. Parce que kono men wiiri non, naa ko feƴƴi ko woni important. Ko ko woni arde kon non gibi ɗoo hannde kadi ka tawata ɗon ko suuɗanoo kon, ko maawanoo kon, ko yuumanoo kon hannde kadi yaltitii e kene. Parce que on fow o yi'i ɗee lance-roquette ɗe ɓe wondi e muuɗun ɗoo. Lance-roquette je yaltinantaake bandiiɓe wonɓe yaade fiimugol gaz. Lance-roquette je yaltinantaake ɓen tawɓe ko pinkaaje tun ɓe jogii. Ɗee blindéje ɗoo yo yahu haa gonngal e majje hawre e muuɗun. Ngal tawata ngal ɗoo ko yo ngal remorque si ngal waawa hootude ka base ton, na muraadu Samakala feƴƴi. Troisième version mo nanoyton on, ko wondema padre hari no humpondirde e woɓɓe, ko ɓen ɗon non ɓe yehi haa ɓe localise, ɓe anndi honto ɓe woni, ɓe humpiti no tawano e maɓɓe, hari ɗin sadakaaji wonnooɗi e waɗde senngo ka haute banlieue ton. Ɗin sadakaaji ton ɗi tawata, ɓe holloyay on image ji, ɓe inna ko nannganooɓe ɓen ɗee balɗe ɗoo yeetiiɓe, ko homɓe wonno hari correspondant e maɓɓe ka senngo banlieue ton. Ɓe yeeto on ka sadakaaji pucci waɗaa, ka sadaka gelooji waɗaa, ka sadaka na'i waɗaa. Ɓe yaltinano on kañun kadi image ji, piiji ɗi tawata ɓe yaltinoy ka kanji ɓe addi ɓe inna, ɓe ari ɓe nangi, ɓe hawri e maɓɓe hay e étranger ɓe tawnooɓe ko ɓee ɗoo wonnoo mo e waɗande vaudou on kanko padre. Voilà version ji tati ɗi habbitoto ɗon e muuɗum. Yo CNRD yo ɓe suɓo ɗon haa ɓe ndaara ko hombo e majji ɓurata welde fii ɓe jonnoyay ɗi kañum kadi médiaji étranger ji ɗin. Atotooɗo humpitude on fii muuɗum on ko kañum Jeune Afrique. Jeune Afrique jooɗoto moƴƴa no ɓe waɗiri o documentaire mo won ɗon e yiide ɗo e ɓe inna ke Mamadi Doumbouya, le mystère Mamadi Doumbouya. Ɗo e ɓe wowlu ɓe inna hinaa wawɗo haala, ɓe holla absence makko on wondema na normal, ko ɓe woni e wiide ɗon wo que c'est l'homme silencieux, l'homme qui a choisi le silence, l'homme discret. O anndi toujours ka communication, hiɓe anndi no ɓe yewtira, si ɓe yewtii ɓe labina, ɓe yewtii ɓe fotina. Kon ko fotata ɗon ka tawata ɓe anndi jamaa on si heɗitike ɗum ɗon, yi'ataa hannde kadi ella on. Kono, mo suuɗiima fure, ƴettu baape ɗen yaa habboyɗaa mo ka gabru, habboyɗaa mo ka berɗe. So ari on tuma o wi'attuma konto haa ko kon kañum wonoyta. Ɓee ɗoo si ɓe yaltiino ka saa'i mi gaynataa o live ɗoo, hara ɓe yaltinaali on article mo moni on e wiide ɗon, kon ko ɓe inni ɗon kon feƴƴii senngo dow ton on. Ɓe yeeto on ton, ɓe hawrigo e yimɓe, woodi hawraama e muuɗum. Fureeji yanii e nder muuɗum, nanngaaɓe wonii e nder muuɗum, dommage collatéral ji kañum kadi waɗii e nder muuɗum. Mi yeetike on na ɗum ɗo woni plus important. Hawraaɓe e muuɗum, yo Allah hinno ɓe yaafo. Ɓen ɓe tawata haray duwaaji no waɗani e muuɗum. Ɓen ɓe tawata nanngaama kañum kadi, na ɗum ɗon woni plus important on. Ɓe hettoto. Ɓen nanngaaɓe ɗon, ɓe hettoto. No minniri on non, ɓe aru ɓe wuddini ndiyan ɗan ndaarugol ngol si ɓe waawa heɓude ka ɓe nannga. Ɓay non hawroowo e makko on mo wondi e makko, ko diversion ɓe immi ɓe waɗi ɗo. Ko ɗum waɗi si mi yiltitii ko ɗum feƴƴinoo kañum kadi 2020. 2020 kañum kadi ko ɗum ɗon ɓe waɗunoo, ɓe yehi ka banlieue, ɓe nanngi yimɓe maanditiiɓe ɓen fow kon ko feƴƴinoo no maanditii ɗin image ji. Ɗi ɓe hollunoo en ka soori ɓe wonnoo hino yahde e quartier ji cuuɗi ɗi tawata ko banngi tomboleeji, ɓe yehi ɓe felloyi ton, ɓe nanngi yimɓe. Tawnooɓe woɓɓe mi yeeti kon ko réparateur ɓe ɗumaaji, honno frigoji. Woɓɓe e maɓɓe tawooɓe hara ko simple civil, ɓe hara ko étudiant ɓe iwnooɓe e forêt. Hara fus alaa waɗde ɓe, ɓe nanngo e ɓe, ɓe ni ko ɓee ɗoo faalaa waɗude révolte fii ɓen sooriiɓe tawnooɓe ɓen radiyaama on tuma. Si ɗon maanditino, Tampadre, sooriiɓe tawnooɓe ko wonnooɓe contre makko kanko Dadis, ado taw o wiyeede ɗuma on procès on waɗaama, tawnooɓe ɓay Padre ari ƴetti laamu ngun ɓe radiyano. Si ɗon maanditi senngo Kisidugu, woɓɓe yawno naatoy ka Buruure, on tuma ɓe iwi ka camp militaire wonɗo Kisidugu on, ɓe yehi ɓe naatoy ka Buruure, les mêmes forestiers on tuma kañum kadi. Ko ɓe trakiraa ɗoo, nanngaa gooto gooto, innaa ɓee ɗoo hari no waɗde nun mutinerie contre armée on. Si ɗon maanditi ka fonction publique on tuma ittanoo ɓen no tawanoo e maɓɓe, on wonnooɗo porte-parole maɓɓe, wonnooɗo e yewtude on innde maɓɓe, wi'ay ɓe artire ka fonction publique. Ko moni e yiltitanaade en ɗum ɗoo fow, ko wonande ɓen tawɓe ɓe yeggiti, yo ɓe yi'u encore une fois, ɓe yuɓɓindira non, ɓe annda ko stratégie gooto wona waɗeede. Awa ɗoo kañum kadi, buy on yiiɗo no yalta inna soutenir Mamadi. Kanko tigi, Dadis, o inni mo soutenir Mamadi, ko fii ɓen innaaɓe ɓen ko yimɓe makko, tawɓe ɓen hannde ɗoo woɓɓe hino nanngaa no hettora. PV jogoraaka ka woni ɗon, kañum Koplan. O sokiraaka, o sokiraa ɗon sinaa fii yo presi o waɗu e ɓeynguure makko nden, nde wowla ko honto kañum Verni woni, nde yeetoo ko honto luttuɓe woni. Ɓee cousin ɓe ɗoo tawɓe ko cousin ɓe makko Verni jogitaaɓe ɗoo, Ko jogaaɓe ɗon, parce que ko wi'ugol si ɓe waɗi aso on tun, goɗɗum waɗii mo kanko Mamadi e ɓeynguure makko nden, kamɓe kadi ɓee ɗoo ɓe waɗay ɓe goɗɗum. Ndaaree haa honto amateurisme e hunƴande nde Mamadi woni e waɗde nden. Combien de fois? Donc, ɗum ɗoo fow ko fii on humpito anndon no mi wi'iri on non. Jamaa Lagine laamu ngun hingo ka taraw. Ça ne va pas hakkundeeji maɓɓe ton. Sooriiɓe ɓen yewtidi ɓen fii muuɗum, annduɓe ɓen wondema ka fokkitaaɓe nanngiray ɓe ɗoo gooto gooto ɓe deesidi. Si on hollii ɓe tun wondema hii, si ɓe yaltii hannde ɗoo ɓe waɗii ko waɗetee kon, jamaa on kellanay ɓe, ɓe wonoytaa o heɓugol ko ɓe heɓunoo kon le 4 novembre 2023. Ɓe yalta ɓe waɗa ko waɗetee kon haa gasa. Laamu ngun wona juuɗe maɓɓe, jamaa on jooɗoo ka cuuɗi mun hara gooto yaltaali. Ɓe inni si tawii ɓe waɗii ko ɓe waɗitoyta ɗoo, hankin jemma ɗoo hiɓe miijinoo si yaltii felliino ɗon seeɗa tun. Haɗi ɓe hulnoo. Haɗi ɓe hulnoo. Mi alaa juutinde yewtere nden ɗon parce que mi faalaaka bonnude ko mari kon ton. Anndee tun onon wonɓe ɓen Lagine. Janngo si on immike o yehii e ɗii birooji fotji ɗoo ka heɓoyi on ton woo haray ko onon woni ko ɗaɓɓi. CNRD blokike. Kamɓe hay e ko ɓuri ɓe moƴƴande hannde ɗoo ko yo kawo waɗu hara élection yahaaka. Parce que kanko Mamadi mo mari nden nawnaare nde tawata nde ka hoore makko taw. Goo, mo mari nden nawnaare ka hoore makko. Tawnde nde métastasike. Métastase mayre on non, hiɗen anndi si innaama goɗɗo non o hewtii phase de métastase. Haray phase on hannde kadi o woni très critique. Mo mari ɗum ɗon taw nden nawnaare ɗon e makko. Kulol ngol o mari ngol kañum kadi yi'ugol situation leydi ndin kadi woni ɗon. Mi yeetike on no gasa o yi'ii e saa'i o immino o ari. Mi yeggitii kon ɗum non addunoo mo o jaɓaano tippaade o wonno ka otowal makko. Laƴugol makko ngol. Ko ko wonɗon e yiide mo laƴa. Ko nawnaare nde o jogii tawnoo nde ko nawnaare neeɓunde. Hari non hinde ɗabbeede, hari nde ñawndeede. Nde hewtii non e niveau hannde kadi mo tawata waawataako kuuvraade fes. Ko invité ɗoo Kofi kon, ko piyun kun o marnoo gibi, o wonnoo paykun, hari mo tawanoo e on groupe de danse fewndo ɓe wonnoo Kankan, hari ɓe waɗayno répétition ji, Wenge Musica, ɓe waɗayno répétition ji, kanko Kofi Olomide. Ɗi morceauji ɗoo non ɗi o wownoo yimude ɗin o ama ɗi, ko ɗum anndirton ko woni e fennude ɗoo ka date makko naissance inna ko 85 o heɓa, Mamadi Doumbouya ko mo 78. Mamadi Doumbouya ko 78 heɓa. Ko henndiiɗo non accès e dossier makko scolaire on fewndo wonno ka primaire, ko ɗoo jonni information on avec exactitude. Haɗi mi adda mi jonna fow avec précision, c'est parce que moment on hewtaali taw. Ka kaydiiji makko ɗi o déposi ɗin France, ko décembre, yaafee, ko décembre 1984 woni ka ɓe waɗi ton. O non morceau mo tawata kanko Kofi o ari, o animi ɗo, o yimi. Annditen non Kofi Olomide, mo mari morceau mo waɗi inneteeɗo Papa Bonheur. Fewndo yaltini on morceau makko en 1990, version originale mo waɗno, waɗuno organisation ji société civile portuno plainte hoore makko sabu haalaaji ɗi o wowli ɗin e nder on morceau ɗon, ɓe naadi mo kaso. Kono non hannde mi woni e yiide ɗo wonɓe wonde défenseuse, ɓe wo ko droit de l'homme, droit de la femme, hannde ɗo no tawa wonɓe mo e soutende ɓen. Annditen Kofi Olomide heɓike vidéo ka woni e dampude jiwo goɗɗo e amooɓe makko ɓen. Ko mo alanaa respect rewɓe ɓen fes. Une personne qui est sans vergogne, sans aucun respect pour la femme. Il a chanté en 1990 un morceau qui lui a valu des critiques à l'époque, qui lui ont même conduit à aller subir la prison à l'époque. Et c'est lui que Mamadi Doumbouya, qui a fait croire que c'est un respectueux des femmes, qui respecte la femme, qui la valorise. C'est lui qui n'a trouvé rien d'autre que d'inviter cet homme dont la vidéo a circulé où il est en train de faire violence sur une femme. Ça, c'est Kofi Olomide. Ça, c'est sans parler de ce morceau. Ce morceau sorti en 90, qu'il a fallu d'ailleurs remixer en 92. Mamadi Doumbouya, tu avais dansé dans un groupe à Kankan. Tu faisais partie de ces répétiteurs de morceaux. Tu étais un danseur de Zaïko à l'époque. Si c'est vrai que tu étais né en 1985, comment se faisait-il qu'en 93, 95, tu étais déjà membre d'un groupe de danseurs de ce morceau que vous faisiez comme répétition quand il y avait des rencontres scolaires? Ça veut dire que si tu es né en 85, tu faisais ces répétitions alors que tu n'avais que 10 ans, c'est ça? Ça montre déjà ton mensonge sur ton âge. Tu sais très bien que tu es né en 1977, ce qui fait qu'en 1995, comme à l'époque, les ados de l'époque, c'est ce qu'ils faisaient. Wenge Musica, Mano Musica, Koffi Olomide, Pepe Kallé, Aurlus Mabélé, Zita Ninel, c'était ça à l'époque. Tu le sais très bien. Et ça, c'est un rêve d'enfant que tu viens d'accomplir là. Comme un adolescent, tu étais très content de voir enfin Koffi Olomide chanter devant toi et tu le touches. Heureusement qu'on a accompli cette volonté pour toi. Au moins, tu ne verras plus l'Orient éternel sans avoir accompli ce désir. Et tu sais très bien que ceux qui sont autour de toi sont en train d'accomplir tes dernières volontés. Tu le sais très bien. Repens-toi, Mamadi. Dis la vérité aux Guinéens. Fais en sorte que les gens se souviennent et qu'ils aient un bon souvenir de toi. Sur le plan de santé, sur ton plan physique, tu sais que tu ne te portes pas très bien. Tu le sais très bien. Et ceux qui sont autour de toi le savent très bien. Tu forces la situation. Sur le plan économique du pays, tu sais que le pays ne se porte pas bien. Et il n'y a pas d'issue de sortie. Tu le sais. Sur le plan politique, tu sais que c'est du chaos que vous pensiez qu'allait renaître l'ordre. C'est impossible. Vous avez créé tellement un chaos qu'il n'est plus possible que l'ordre puisse renaître de là. Et c'est ce qui t'a fallu justement, cette exclusion. Tu sais très bien de quoi nous sommes en train de parler. Inutile d'aller dans les détails. Sache que Mamadi n'est pas Oligui. Ce que Oligui a pu faire, tu ne pourras pas le faire. Lui, il a eu le soutien, un soutien affiché, alors que toi, tu sais que le soutien dont tu as bénéficié n'était pas un soutien qu'on pouvait afficher. Et la raison était simple. Parce que lorsque tu étais dans la Légion étrangère, et c'est là où nous trouvons l'inobjectivité et le manque de sincérité, d'honnêteté et d'intégrité de la part de Jeune Afrique. Au lieu de dire que tu as été exclu, tu as été banni de l'armée, tu as été jeté dehors de l'armée pour cause d'indiscipline, le média s'est contenté de dire que ton contrat n'a pas été renouvelé. Pourquoi vous ne dites pas la raison qui a fait que son contrat n'a pas été renouvelé? N'eût été ton mariage avec ton épouse, tu sais que tu n'allais appartenir qu'à la poubelle de l'histoire. Et c'est ce qui a fait que tu as pu tenir debout pendant ce temps. Mais on a trouvé que tu n'es rien, tu ne représentes rien et tu ne peux pas faire l'affaire. Parce qu'intellectuellement, ce n'est pas ça. Physiquement, ce n'est plus ce qui était ton armoirie, ce qui était ton armure, ce qui était ton atout, ça ne sert plus à rien. Ce qui était jadis ton physique, ce qui était ton atout, est en train de te lâcher petit à petit. Tu le vois, tu es en train de fondre comme neige sous le soleil. Tu es comme du beurre sur une poêle. Mamadi, jusqu'à quand tu comptes forcer cette situation? Le peu qui te reste, tu peux l'utiliser à bon escient. Faire en sorte que les gens puissent garder un souvenir, un souvenir qui est celui d'un militaire qui est venu, qui a promis à la population et qui a tenu parole. ATT est resté dans l'histoire. Alpha Oumar Konaré est resté dans l'histoire. Nelson Mandela est resté dans l'histoire. Et j'en passe. Toi, qu'est-ce que tu vas laisser à l'histoire guinéenne? C'est le désordre, c'est le chaos, c'est le manque de dignité. Alors que tu sais que l'équerre qui est dans les symboles maçonniques veut parler de la droiture. Cette droiture qui doit être la règle pour tout franc-maçon. Toi, tu sais très bien que tu n'as pas ces valeurs, tu les incarnes pas. Tu n'as rien, rien, rien des qualités d'un franc-maçon. Tu n'es qu'un anarchiste. Tu es quelqu'un qui a la folie des grandeurs. Et malheureusement pour toi, ça ne représente pas les valeurs de ceux-là auxquels tu t'étais affilié. Malheureusement pour toi, regarde. Amara aujourd'hui, il a une belle mine. Bala Samora, une meilleure mine. Djiba, On t'en parlera même pas. Alors que ceux-là sont supposés être dans une moindre condition que toi. Toi, tu es escarmouché, tu es lessivé, tu es essoufflé, tu es fatigué, tu es laminé. Les termes ne finiront pas pour décrire à quel point, même malgré les traitements, même malgré le régime alimentaire auquel on t'a soumis, malgré tout, ça saute aux yeux que Mamadi, tu ne vas pas bien. Et cet assaut d'hier est venu encore mettre à nu ce que vous étiez en train de cacher il y a très longtemps. Quand il y a eu le tir à Kaloum, vous n'aviez pas à l'époque aussi fomenté que c'était un véhicule qui avait forcé un barrage, il y a eu des tirs de sommation, et ce sont ces tirs de sommation qui avaient conduit à ce qu'on barricade toute la capitale à l'époque. Toute la presqu'île de Kaloum avait été barricadée. Nous, on avait choisi de faire profil bas. On a dit tout simplement que la vérité viendra, parce qu'on sait ce qui se passe à l'intérieur. Vous savez ce qui se passe à l'intérieur. Le peuple de Guinée désormais doit le savoir. Le peuple de Guinée doit savoir que tu n'as pas le contrôle. Et ça, c'est la troisième fois. Ça, c'est le troisième assaut. Quand il s'était passé ce qui s'était passé l'an dernier encore, au mois d'août, septembre, vous vous rappelez très bien ce fameux jeudi où vous aviez demandé à tout le personnel du palais de se calfeutrer. Vous aviez barricadé à l'époque toutes les ruelles qui menaient vers le palais, et ça, c'était en plein jour. Ce fut la première crise que vous aviez gérée sans trouver le commando qui était l'auteur. Après ça, cette nuit encore en ville. Et cette fois-ci, la chose que vous n'aviez pas du tout voulu qu'elle éclate. Pendant que nous avons entre les murs cette mission d'observation, elle a vu à quel point le pays de la Guinée n'est pas un pays en sécurité. Et vous voulez faire croire que des investisseurs viendront dans un pays où des militaires se promènent avec des armes lourdes. Des blindés se promènent comme si nous étions... Vous avez vu le concert de Mamadi ? Des artistes gardés sur le podium avec des armes. Même si un concert se faisait aujourd'hui à Kingston, à la Jamaïque, ou bien même en Haïti, que ce soit à la Gonaïve, que ce soit à Port-au-Prince, les gens qui sont dans le spectacle ne seront pas armés avec un tel dispositif. Si aujourd'hui les talibans en Afghanistan organisaient un concert, ce n'est pas de cette façon-là que les prestataires allaient être sur le podium. L'Ukraine est en guerre contre la Russie. Si un concert devait se faire aujourd'hui en Ukraine, à Kiev par exemple, le spectacle n'allait pas être d'une envergure ou le dispositif de sécurité n'allait pas être comme celui que vous avez fait à Conakry. Vous pensez que ça, c'est une belle image ? Mamadi, est-ce que c'est ce genre de dispositif que Oligui au Gabon avait lorsqu'il montait sur le podium pour danser ? Est-ce que c'est cette énergie que lui, Oligui, qui dansait du ndombolong sur le podium, est-ce que c'est cette énergie que toi tu avais ? Tu avais même du mal à bouger tes membres. Tes pieds étaient lourds. Tes mains étaient lourdes. C'est à peine, tu vois combien de fois tu transpirais ? Alors que tu étais en pleine nature, tu étais à l'air libre, tu étais comme ça, dans la nature. Donc tu étais outdoor. Malgré cela, tu transpirais. Parce que tu connais les stéroïdes qu'on te donne pour que tu puisses te maintenir. Tu le sais. C'est pas à moi de venir dévoiler ici ton bulletin médical, Mamadi. Mais les Guinéens doivent savoir, tes soutiens doivent savoir que tu les as jetés dans la gueule du loup. Les gens sont allés faire campagne à ta place. Ils sont allés prendre des engagements à ta place. Des gens ont dépensé leur argent en ton nom et à ta place. Alors que ceux qui t'ont poussé à faire ça savent très bien qu'ils n'en sont ni les bénéficiaires ni toi. Personne d'entre vous. Ils n'attendent que le moment fatidique pour que finalement qu'on fasse comme ça a été toujours le cas en Guinée. Les gens ne font de coup d'État que sur un cadavre. Tout ceci pour dire au peuple de Guinée, restez chez vous. Le CNRD est en affrontement avec une force invisible. Ils savent c'est quoi cette force. Et ceux-là risqueront de sévir sur des bureaux de vote. Vous savez ce qui s'est passé le 1er décembre 2024. Des innocents ont payé pour des choses dont ils ne sont pas du tout, dont ils n'ont aucune connaissance. Vous voulez que, à la fin, que vous soyez aussi ces agneaux de sacrifice ? Vous voulez que quand il y a, je ne le souhaite pas, des incidents dans des bureaux de vote, que vous soyez parmi les victimes de ces incidents ? Wonee ka muuɗum, diree, maafe weloowo on fatay tun o uura. Mamadi Sella, nawnaare nde wondi nden mo annde o hisataa nde. O yeeyatanooma kañum kadi nden nawnaare ko honɗum woni lekki mayre. Wonɓe mo non e puusude ɓen ɗoo ko ko faalanoo kon ɓe wonnoo mo e waɗande. Ɓe waɗanii mo haa hewtii ɗon. Ko honɗum non woni ko yurmi kon, kono mi wiiri non ɓe wonnooɓe e noddude la wi'a, toola yeeto men ko ko felli ɗoo kon, ko honɗum wona e mum, ɓay an hiɗa humpitii ɓuri menen tigi wonɓe ɓen ka leydi ga. Ko ɗum ɗoo wonoɗaa wowlude fii mum, min mi wowlataa, mi anndaa. Parce que ɓen ko arɓe humpitagol annda ko honɗum yaata yeeto, yo naa non e juuɗe am ɓe ittata. Kono ko ɓuuti holli ko muusi. Fop yiiɗo anndi, o yiiɗo image wonɗi e circulde ɗen, wakkaaɗe ɗen o yiiɗe. O yii kañum kadi concert waɗɗo ɗo mo tawata hay si ko Kingston, Jamaïque, wonano waɗeede concert. Ka tawata yimɓe ɓen arda e pinkaaji, hara hino bambi ɗe, hino saawi ɗe, hino sekki ɗe, hino jogii ɗe. Concert waɗata hannde ɗo ni Haïti, ka innetee ɗon cartelji ɗin, ma Colombie, ma ka wi'uɗaa o, hay Mexique fewndo ɗo, ka côté cartelji ɗin, si ɓe waɗde hannde ɗo ni concert, si ɓe waɗde hannde ɗo show. Wa'ata wano no Mamadi ƴawirno non ka hoore podium. E hakkile mooɗon, ko honɗum waɗi ɗum? Leydi Lagine ndin ko e gere ndi wona? Ko honɗum woni Mamadi si no déplace to e camp militaire? Fii honɗum? Kanko mo anndi ko fewndi ton ko. Onon non ɓay on annda, janngo imme yahoyon ton. Si goɗɗum waɗoy ton, ko e hoore mo waɗoyta. En tout cas, ɗo piiji tati mi waɗii ɗi. Aranon e majji, mi yeetike en ko waɗeten, en waɗii du'a, Alla jaabinii du'aaji meɗen ɗin, weeɓitiiɓe e kene, sakkoriiɓe e baŋŋeeji ɗin fop, yaltitii ɗo hannde ɗo e kene, kon ko tawata hari ɓe suuɗuno. Goonga on yaltitii e kene, laamu ngun hino ka taraw. Ɗimmel muuɗum, min arii ɗo, min yeetike on wondema wonee ka cuuɗi mooɗon, wota gooto associé ɗum ɗo. Mi wowlani on hay datto, min ni ko satti wo, ko satti ɗo e wi'eede juma. Si ko a yawɗo Lagine ton fii court séjour yaltu. Sa yahaali wota hammir ton. Wonɓe ɓen non ton taw ɓe waawataa yaltude wonee ka cuuɗi mooɗon. Janngo 28 décembre, wota gooto e mooɗon immo yaha ka ko ko fokkiti ɗo. Miɗo mari information ji hulɓiniiɗi moƴƴa non, kono ɗi mi waawataa yaltude mi wowla ɗo. Hulɓiniiɗi moƴƴa non. Parce que ɓe ɓe CNRD nanngondiri ɓen, ko ɓe tato. Padre mo ɓe nanngondiri e muuɗum on, o anndini ɓe wondema waccataa ko o waɗaa kon. Ɗum ɗon taw déjà hino e senngo. Problème ɗimmo mo kanko CNRD jogii on, ko hakkundeeji maɓɓe kamɓe tigi. Hiɓe maridi problème e ɓee sooriiɓe tawɓe ɓen, mawɓe muuɗum hino jogaa condamnation ji no waɗaa e hoore maɓɓe, ɓe yii, o yii ɗo kañum kadi o procès mo ɓe memmintiniri ɗo. Ko ɓe memmintiniri o ɗo wo ko fii yo ɓee suuɗiiɓe ka woni ka kasetji muuɗum, fii yo immo yaltana ɓe. Ɗiɗi. Tammel muuɗum, sooriiɓe non ɓe woni e nanngude ɓen tigi, e partisan ɓe muuɗum, yii anndi hannde kadi o fokkitanii waroygol goɗɗo e maɓɓe goo, kañum kadi mo tawata ɓe habbotaako haa ɗum ɗo waɗa. Ɓe adversaire ɓe ɗo tato non no décidi, ɗi élection ji ɗo waɗata hara leydi ndi no ɓutti. Si on yaltii non haa e nder piiro maɓɓe ngon ɗon, mi nanay no wi'ee e pulal, wo alaa ko naɓi cofal e gamol mawbi. E français ɓe inna, un poussin ne doit pas aller à la soirée des éléphants. Si mawɓi hino piirude, wota cofal immo yaha tawee e ngol gamol ɗon. Ɓay si kurbiti, si tawii ɗi nanngii e cowtoyagol ton, ko ndobbo kañum kun cofun ɗon yaltoyta, naa cofun kun. Si onon non on forsi janngo situation, hay si ko intérieur non wonɗon, un peu partout ka wonirɗon, heƴee ka cuuɗi mooɗon nani. Mi fillitoo kañum kadi, heƴee ka cuuɗi mooɗon, ko fokkiti kon koko mawni goy. Si tawi non wonii balɗe tati mi yeetike on, ɓee wonɓe ɓen ka nder garnison ji, kon ko mi wowlani on fii muuɗum, ɓe yi'ii wondema on respecti ko wi'aa kon. O yi'ay ko ɓe waɗata kon e hoore makko. Padre ñande waɗnoo ko waɗi kon, ɓe yawno haa ɓe waɗi prestation serment few, inna ɓe gaynii yultude, gaynii few. Kono nde ɓe yi'unoo résultat ji ɗin, ɓe tawi o feƴƴaali, ɓe anndi jamaa on wondaa e makko, ɓe anndi oo ɗoo si ɓe immanike mo ɗoo, goɗɗo alaa wawɗo dartanaade mo, kon tuma ɓe heɓi courage on, ɓe heɓi waɗi ko ɓe watta kon. Ɗoo kañum kadi c'est la même chose. Ɓee ɓe mi woni e yewtude de wonɓe nder ton ɓen. Anndi ton non, min ɓe fof miɗo yewtidude e maɓɓe. Miɗo yewtidude e ɓen tawnooɓe ɓen ko ado kañum padre o itteede. Ɓe tawata Mamadi no anndi no tawanno e maɓɓe. Ɓay hanko kadi o yehii ɗo haa o bonniti ahadi ndin, welduɓe e padre ɓen, élément ɓe makko ɓen, hannde ɗo miɗo yewtidude e maɓɓe. Jooni non aranɓe ɓen tawɓe ɓe yi'ii kanko Mamadi o ɗaynii ɓe. Ɓee ɗoo tawtondirii e ɓee ɗimmooɓe ɗoo woni ɓee ɗoo fow miɗen humpondirde e maɓɓe. Wattike ɗon non ɓen tawɓe ɓen kañun kadi haɓidaama e muuɗum ɗoo. Ɓee ɗoo fow kañun mo kala e maɓɓe alaa mo mi noddondirta e muuɗum, mo mi humpondirta e muuɗum. Donc miɗo anndi ko fewndii nder ton ko. Naa non min tun kañun kadi anndi ko fewndii nder ton ko. Onon kadi tigi hannde ɗoo on anndi ko fewndii nder ton ko. Hannde ɗoo mi alaa yewtude ko feƴƴoyi ko ɗoo e concert o yii ɗoo, hersa ko woɓɓe goo waɗinaa e mun. Hara en jonnindiri rendez-vous janngo si Alla jaɓi. Janngo en aray ɗoo. Seeken non hannde kadi linci heddingi ngin. Naaten non e ɓen sutiyenɓe maɓɓe. Hollen ɓe ɗoo taw hersa ka ɓe heɓi kan taw hay huunde waɗaali taw hay siwde siwa. Mi torike Alla wonu ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrinde en sawabu, Allahumma amin. Mi fillito wonande ampiiɓe en ɓen. Nawnaare nde Mamadi mari nden, o hisataa nde. Mo mari kon ko tawata hewtii phase mo tawata ko phase terminale. O waawataa daɗude e muɗum few. Wonɓe non takko makko ɓen, ɓe yii ɗum ɗon, ɓe anndi, ɓe waɗanii mo ko o faalaa kon. Franc-maçonnerie wonnooɗo mo e sutende on, ɓe excommunié mo kañum kadi e mum. Ɗum ɗon kañum kadi no watti e mum ɗum e nden nawnaare e ndin maapunde nde o jogii. Ko tawata ɓee ɗoo e laasi mo sur le plan international. Hannde ɗoo so o alaano équipe mo maridi e mum contrat, équipe français wonɗo mo e waɗande communication. Hannde ɗoo haray no yaltitino e kene fow. O yii ɗoo ni malgré ko feƴƴi kon fow jemma, média e gooto wowlaali fii ko waɗi ton kon. Pourquoi? Hiɓe mariri ɗum wa waru hoore, hiɓe suuɗiri ɗum wa waru hoore. Ɓe faalanoo kay annde few. Ko ko felli kon dow kon kañum kadi senngo balliye, ɓe sikkaano internet on ino woodi haa ka jamaa filma ɗum ɗoo yaltintina. Onon non filmuɓe ɓen fow e angle ji ɗi tawata ɓe waaway anndude cuuɗi mooɗon. Déplacé dey, déplacé dirɗon kañum ka téléphone ji muɗum. Ɓe décidi ɓay tun o weeɓiti unité ji yaltunoo ɗin waɗi ko waɗi ton kon. Ɓe ɗaɓɓitay on haa ɓe yi'a on, ɓe nannga on, ɓe jaɓa téléphone ji ɗin, parce que ɓe anndaa ko honɗum hen ɗum woni ko filmuɗon. Fureeji mi yeetike o yanii ton, woodi hawraaɓe e muɗum. Woni non civil, woni militaire, woodi hawraaɓe e muɗum. Mi jogaaki bilan on ɗoo, mi waawataa on yeetaade avec exactitude ko o nombre ɗoo woni ko hawraa e mum. Barmuɓe e waraaɓe. Woodi barmuɓe, woodi mayɓe, woodi kañum kadi nanngaaɓe ɓe yaadi e muɗum. Innocent ko anndi e ko anndaa fii muɗum fop tawaama e ɓee ɓe ɓe nanngi ton. Quoi qu'il en soit non, habbe communication ji ɗi ɓe yaltinta ɗin, ko goɗɗo e ɗii ɗoo tati ɓe yaltinoyta ɗi mi wowlannoo on ɗin. Arano on e majji mi yeetike on ko honɗum? Ɓe humpitike échange mo tawata waɗi e nder téléphone ko tawata ko triangle, ɓe jogaaki exactitude. Nokkuure nden nde ɓe tanƴini, PV humpondiraama e muɗum, werni PV, e ɓen sooriiɓe tawɓe ɓen, hino woni réfractaire, hiɓe habbii ɓen yo immo waɗa ɓe goɗɗum. Ko ɓen ɓe inni on zone ɗon, ɓe yaw ɓe fella, si ɓe felli, no fellira e nder jemma ɗon, ɓen ripostay jooni ka woni ɗon, ɓen yaltay jooni, ɓe heɓa no ɓe nanngira ɓe. Ça n'a pas été le cas no ɓe habbornoo non, un. Deuxièmement, ke padre no humpondirde e woɓɓe, ɓen hino senngo dow ton. Sadakaaji waɗaama nokkeeli goo no ton. Tawɓe woɓɓe hino tawa e maɓɓe étranger ɓe. Giri-giriiji e sifa ɗum ɗon, ɓe yehi ɓe waɗoyi ɗum ton, ɓe waawi hawrude e ɓen, ɓe nanngi woɓɓe e maɓɓe. Troisième hypothèse on, enfin, troisième communication mo ɓe waɗoyta on, ko wondema goɗɗo e haut gradé ɓe, hari no convocanoo, o noddanooma gibi fewndo Ablaye Keita e nodda, deux fois o araali, troisième fois on non ɓe décidi kamɓe tigi ɓe aranay mo. Ko e nder non arangol on ɗon, on kanka tawi o anndi ɓe aranay mo woni o prépari, o hebili, par force kanko kadi ko ɗi wonno tiirji waɗɗi ɗum. Kono non otooje dow ɗe ɓe ardunoo ɗe waɗugol cippiro ngon, wooduno e maggal fettinangal e majje goɗɗum, tawi ngal ɗon ngal waawataa ruulitude hannde kadi. Donc, quoi qu'il en soit, voilà les trois informations capitales ɗi tawata ɗin, mi waawataa jonnude on avec précision, avec exactitude, ko oo ɗoo on e majji woni ko tawata ɓe yaltinanoy on onon jamaa on. Kono ko goɗɗo e ɗii ɗoo ɓe yaltinanoyta on. Tout compte fait non, ko ɓuuti hollii ko muusi. Jamaa Lagine on anndi laamu ngun alaa juuɗe maɓɓe, ngu gaynii ɓe fuutaade, ngu gaynii sortaade. Si on nanii hannde ɗoo ko mi woni on e yeetaade kon, on iwtirii ɓaawo ɗum ɗoo, en hettay nguu laamu meɗen. Si on yawitike non ɗum ɗoo o waɗaali, e nder duuɓi 40 haray wutte kala ko innetee fii laamu e ɓuttu. Kanko no Mamadi lannii goy, mi filitoo ɗum ɗon kañum kadi. Ko woni en sikkuno padre wonno problème on. Padre yani ɓuri wonnoɗo padre immiti. Ɗo kañum kadi Mamadi fii mum on lanni. Kono clan on wonɓe ɓen takko makko ino décidi hannde ɗo so yani. Ko kamɓe woni e immintinde ko ɓe faalaa kon kañum kadi waɗa ɗum ɗon. Tanke non en yaltaali enen sakkiɗen ɗum ɗon, immiɗen daraniɗen haqqeeji muɗum ɗin, ko ɓe faalaa kon ɓe waɗata. Yo Allah hinno yaafo kala faataniiɓe en ɓen. Yo Allah hisin en, hisindana en ɓeynguureeji meɗen. Janngo, restez chez vous. Pendant 10 jours, gibi e alkamsaare nden no wi'irɗen non. Wonee ka mooɗon, wota on associé e huunde, wota on ɓattonde e huunde, wota on tefa ko ɓe woni e waɗde. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.